an Dá Éan Bheaga. Bhí Dá Éan Bheaga in aidir bhar chrín sa Congo. Héad an gai, héad si agus héad si agus héad si. D'imigh an Dá Éan Bheaga leis an gai. Hit ceannacha an os sig bíal flúise. Bhí fearnéfa ina chánaí sa flúis. Thug an fearnéfa an Éan Bheag isteach sa flúis. Thug sé bíadó, bhún sé cainte. Níor bhada go raibh cainte gan éan. A bríomís ar badracha, a deirg sé, guimís chundé. D'imigh an Éan Bheag eile leis an gai. Hit sé an os sig bíal flúise. Ní fearnéfa a bhí sa flúis sin, ach robálaí. Thug an robálaí an Éan Bheag isteach sa flúis. Thug sé bíadó, bhún sé cainte. Níor bhada go raibh caint ag an éan. Lámh in áde, a deirg sé. Sin thum do chud airgid, do sporán nó do bheo. An rud a chluisigh an leanmh is é a dhéanamh an leanmh.